بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат дуьйцур ду вай, иза سنة تقليل المدح. 286-гӀа ду хӀара. Хеставар дуй, цхьа стаг хеставар, иза кӀеззиг хила дезарх лаьцна дуьйцур ду кхо вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان كثيرا боху, ما يثني على أصحابه ويمدحهم. Шен асхьабаш буй, уьш хийлаза хестабора цо боху. Церан хьокъехь хаза дош, диканиг олуш уьш хастабар дуккха хуьлуш вара и боху. فإنه боху, أمرنا بالحذر من مدح الناس. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша иштта хиллашехьа, шен асхьабаш ша иштта хастош ша хиллашехьа, делахь оцу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай лардира боху цо. Ай, ларлолаш бохург санна, хьехарш дина вайна, юхатоьхна вай, нах буй уьш хестабарех. خاصة في وجودهم, нагахь уьш къаьстина юьхь дуьхьал балахь, хойшина Ӏаш балахь, масалан, хьоьций. ХӀунда аьлча боху, и хеста ахь дукхаваро قد يؤدي боху إلى إصابة الممدوح بالعجب. И хӀунда ца магийна хьуна аьлчи, цуьнах ларло хӀунда аьлла хьуна аьлчи, хьо и стаг хесто волавелча, эцу стагах цо ша-шех тамаш бар, и ша-шех воккхавер цамгар кхета там бу хьуна цуьнан боху. كما أنه боху, قد يقال من باب النفاق والتزلف للناس. Хийла и хестош олуш долу дешнаш дегӀан и алар юхатохар бахьана кхин дуьйцу кхо, кхин совнаха хӀунда дара хьуна аьлчи. ХӀунда аьлча ас хьо хийлаза хьуна юьхь дуьхьал хьо хестор ву боху. من باب النفاق. Мунепикъалла лелош, ай, лицемерить деш. Суна хьо дика стаг ца хеташехьа, хьо хестор ву аса. والتزلف боху, للناس. Хьоьгара сайна цхьа пайда балийта, я дуьхьал хьуна герга вархьама, я хьуна со тайтархьама. Иштта хьоьгара цхьа пайда сайна баккхархьама леладан там бу аса и боху, и санна долу хӀума. Цундела и хӀума ма леладе аьлла, цунах юхатоьхна вай боху. لهذا, цундела дара хьуна боху, من السنة, элчан суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, الامتناع عن المدح إلا عند الضرورة. Оцу адам хестадарех вухакхетар суннатех дара хьуна боху, إلا عند الضرورة. Нагахь хьан ца ваьллачу денна хасто везаш валахьа, тӀаккха хастор ву и боху. والتقليل боху, منه إذا حدث. Нагахь ахь цхьа стаг хастош даьлча, ай цуьнан хьокъехь цхьа дика къамел хьан дан дезаш даьлчи, тӀаккха кӀезиг делахь и боху. والحرص على عدم الكذب فيه أو المبالغة. Къаьстина ларвала везаш верг ву догӀун аьлчи боху кхо. И ахь цхьаъ хестош даьлчи, хьо ларлолахь пуьчаш ца боттар цуьнан хьокъехь. Ай харцдерг дийцарций ма хеставелахь и боху. Я цуьнгахь долу хӀума хьо дуьйцуш валлахь, и тӀех совдаккхий ма дийцалахь боху. Дестош я хьаладоккхуш я совцош. عن أبي معمر боху, оцу Абу МаӀмарца дийцина, قال, элира цо, قام رجل يثني على أمير من الأمراء. Цхьа стаг хьалагӀеттира боху. ТӀаккха эмирашех цхьа эмира хесто дӀахӀоьттира иза. فجعل المقداد боху. ТӀаккха Микъдад бохуш волу асхьабех хилларг, Дела реза хила цунна, يحثي عليه التراب боху. Иза хьа дӀа а хӀоьттина, цуьнан тӀе латта кхийса волавелира боху тӀаккха. Латта дуй? Лаьттара латта хьа а оьцуш, оцу и хестош къамел деш волчунна юьхь дуьхьал латта кхийса волавелира иза. Имам Муслимса дийцина хьадисехь а деана, хӀара санна долу хьал и Микъдад оцу юккъахь а волуш, Ӏусмана хьокъехь деара аьлла ду иза. И Ӏусмана, Дела реза хила цунна, и хесто дӀахӀоьттина хилла цхьа стаг. ТӀаккха и дӀахоьцча, тӀаккха и Микъдад бохуш верг а дегӀана, зоьртала а волуш, онда волуш стаг хилла бах иза. И тӀаккха иза шен голаш тӀе а хӀоьттина, лаьттара и латта хьаэцархьама, оцу риваятехь хьасба аьлла ду цигахь, цо и цхьа кегий тӀулгаш дуй, лаьттахь хуьлуш долу. Уьш хьа а оьцуш, уьш тӀекхийса волавелира аьлла цунна иза Микъдад. ТӀаккха Ӏусмана хаьттира бах цуьнга: «ما شأنك؟» аьлла дона. «Ахьа хӀун до хьо, хьо хӀун деш ву?» аьлла. «И стагана тӀе и тӀулгаш хӀунда кхуьйсу ахь, латта хӀунда кхуьйсу ахь?» аьлча. ТӀаккха и хӀокхахь деанарг, цу вукху хьадисехь, шине хьадисехь цхьа маьӀна долуш деана ду иза. Оцу Микъдадас элира боху: «أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчано тхоьга омра дира: «أن نحثي في وجوه المداحين التراب», аьлла. Оха и адама хестош, тӀех сов хестош берш буй, маддахьин аьлла ду-кх цигахь, мадихь верг гӀехь хестош верг ву. Маддахьа Ӏад и хестор бе, хестор шен Ӏадатех долу стаг ву иза. Ай, хестор шегара дукха дуьйлуш верг. И хестор шегара дукха дуьйлуш болчеран яхьаш тӀе латташ тохалаш аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дира тхоьга аьлла оцу Микъдадас. Абу Бакрата бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال, цо боху: «أثنى رجل على رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьана стага кхин стаг хастийра боху, Пайхамар волчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, элчий а волуша, цхьа стаг кхиниг хесто хӀоьттира-кх. فقال, элира тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга: «ويلك», аьлла. «ويلك» боху, хӀинца вай хьо дакъаза ма валарг аьлча муха хир дара? Ма дарра аьлча, ма байтамал ду хьуна, о горе тебе олу-кх оьрсаша. И санна хӀума ду иза. ТӀаккха вай и санна лелош дерг, хьо дакъаза ма валарг, я хьо Дала дакъаза ваккхарг бохург санна, дош ду-кх и олуш. «قطعت عنق أخيك», элира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза хьайн вешин гӀор теккхи ахь, ай, гӀорта чу хӀума тоьхна, и корта тӀера охьатесча муха хир дара? قطع العنق олу цунах, тур тоьхна корта баккхар, гӀорти чу тур тоьхна корта баккхарех قطع العنق олу. Хьайн вешин гӀорта хадий ахь, ай, цуьнан корта баьккхи ахь, кхузза, элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза. «من كان منكم مادحا لا محالة فليقل», элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух цхьаъ шен ваша хастош валахь, لا محالة, ца ваьллачу денна и хастош и валахь, فليقل, цо олийла тӀаккха, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «أحسب فلانا». И хьанех-минех иштта дика стаг ву-кх и, я иштта ву-кх и, вуьшта ву-кх и аьлла, иштта хьесап ду-кх шен цуьнан хьокъехь ала, ала бохург ду иза. «أحسب», ас хьесап до, и хьанех иштта-иштта ву аьлла, ала аьлла. «والله حسيبه». АллахӀ ву-кх цуьнан хьесап дийр дерг, ай, АллахӀ ву-кх цуьнан хьесап дийр дерг, цуьнан дагахь дерг билггал и иштта валахь-вацахь хуур дерг, боху маьӀна ду цуьнан тӀаккха. «أحسب فلانا والله حسيبه ولا أزكي على الله أحدا», ала аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хастош волчун хьокъехь, шена хьанех иштта хьесап де хета, АллахӀ ву цуьнан хьесап дийр дерг, «ولا أزكي على الله أحدا», АллахӀана хьалхара цхьа а стаг цӀан ца во ас. Къуръан аятера хьаэцна ду хӀара и дешнаш. АллахӀана хьалхара цхьа а да цӀан ца во ас бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, «فلا تزكوا أنفسكم», Къуръан аятехь деанарг, шаьш вовшех хеста ма де, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала боху, «هو أعلم بمن اتقى», аьлла Дала. И АллахӀ Дела ву тӀех сов дика хууш, кхоьруш верг мила ву шех. Ай, хьуна хьалха со мел дийдаш волуш дӀакхоьччий, хьуна и хьанех-минех мел чӀогӀа дийдаш хетта дика стаг и хеташ хилчий а, и даг чохь и Делах кхоьруш ву-вац хуур дерг АллахӀ бен вац, субхьанаху ва таӀала. Ма-дарра билгал дерг. Цундела вай хьукум деш дерг тӀехула ю бохург ду иза. Ай, ас хьесап до-кх и хьанех-минех иштта ву аьллачу хенахь, сан хьесапехь дика стаг ву иза. Дика хууш ву иза, дика кӀант ву иза, гӀиллакх хаза долуш ву иза, важа аьлла, хьайна цунна тӀехула долуш долу сурт цӀийний, эр ду ахь иза, «ولا أزكي على الله أحدا», АллахӀана хьалхара цхьа а цӀан ца во ас бохучунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, амма цуьнан кийрахь доллург дуй, иза Деле дити ас. Далла дика хуур ду-кх и кийрахь мел тӀехула санна дийдаш ву-вац, дика стаг ву-вац, хаза ву-вац. إن كان يعلم, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь шена цуьнах и хууш далахь, ша цуьнан хьокъехь олуш дерг, шена хууш волчу хьолехь и валахь, иштта алийла цо боху, ша цхьаъ хасточу даьлча. Абу Мусас дийцина, Дела реза хила цунна, سمع النبي صلى الله عليه وسلم, цхьана стагана, пайхамарна хезира боху цхьа стаг, يثني على رجل ويطريه في مدحه. Кхин стаг хестош волуш вара боху и цхьа стаг, ويطريه боху. Ай, тӀех чӀогӀа хествора цо иза. ТӀех сов васхо лаьттавеш вийцира цо и боху. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: أهلكتم أو قطعتم ظهر الرجل, аьлла. Оцу стеган букъ бойкъу аша, аьлла, элира боху бах пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оцу стага и важа гӀуно чӀогӀа хесточу даьлча. ТӀаккха оцу Микъдадах лаьцна дийцина долу хьадис дарий вай? Ӏусман волчохь, и Ӏусман хестош цхьа стаг волавеллачу хенахь, и хесто волавеллачу хенахь, оцу Микъдадаца лаьттара латта хьа а оьцуш, кегийра тӀулгаш хьа а оьцуш, цуьнан юьхь тӀе кхийса волавеллира и бохуш долу хьадис хьокъехь. Имам Нававичо далийра боху. И хьадис قد حمله боху على ظاهره. Оцу пайхамар аьлларг, нах хестош болчеран яхьаш тӀе латташ тохалаш аьлла долуш долу дешнаш ма-дарра хьа а эцна, элчано аьлларг, и ма-дарра хьа а эцна кхочушдан гӀоьртира боху Микъдад веггий, и санна кхиболу цхьаболу асхьабаший. Ай, латта хьа а эцна, латта кхийса буьйлабелира уьш. ТӀаккха, وقال آخرون боху, кхечара элира, цуьнах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, нах хестош болчеран яхьаш тӀе латташ тохалаш аша бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу дешех лиънарг хӀун дара боху? خيبوهم فلا تعطوهم бохург дара бах цунах лууш дерг. Ай, со дуьхьал Ахьмад хесто волавелча, хӀара шорта таро йолуш стаг ву, масалан, хӀара хесто волало-кх со, хьонгара сайна цхьа сом дезаш, ле цхьа ахча дезаш, е кхин мацархула дуьненан бахамехь бахам беш, со хӀара хесто волавеллачу хенахь, хьоьнга суна تخيب الظن ала боху. Ай, разочаровать вар олу-кх вай, خيبوهم бохуш дерг оьрсийн маттахь разочаровать вар ду иза. Ай, цуьнан дог-ойла йохаяр ду-кх иза. Хьоьнга сан дог-ойла йохае баккха, ас хьоьнгара сайна яла сатуьйсуш йолу хӀума юй, хьоьнга суна ца ялийтарций. Цо хьо хесто боху, хьоьгара хӀума йожарна, ма лолахь цуьнан и бах. Хьоьгара хӀума йожарна хьо хестош волу стагана, цуьнан дог-ойла йохаелахь, цо хьоьгара сатуьйсуш долу хӀума ахь цуьнан ца даларций. Ай, цуьнан юьхьаш тӀе латта тохалахь бохуш долчунах лууш дерг и маьӀна ду аьлла а даьккхина. ТӀаккха кхиболчара элира аьлла далийна цуьнан маьӀнехь, иза гӀийла хӀума ду боху. Делахь хьо цхьамма хастийчий, маьӀна кхунна хаза тенах ду хьуна аьлчи, цуьнах лууш дерг хӀун ду боху, церан яхьаш тӀе латташ тохалаш бохучунах хьаэцнарг, ай, хьуна дагадаийла, хьо цхьамма мел чӀогӀа хаставахь, хьайна дагадаийталахь боху, хьо латтах кхоьллина хиларий, оцу латте хьо воьрзург хиларий, хьайн тӀаккха мел мах бу бац хьуна дагадогӀур ду хьуна, хьо латтах кхоьллина хиларций, и маьӀна гӀийла ду аьлла билгалдина Ӏеламнаха. Цундела вай хан кхача а йина, فلنحرص боху муаллифо дерзош, вай сутара хилийла боху, على عدم فتنة الناس. Нах питане ма лецийла вай боху. Ай, нах Ӏеха ма балийта боху. Уьш ахь хестабарций церан юьхь-дуьхьал, بمدحهم في وجوههم. ولو فعلنا боху. Нагахь вай и дечделчи, Ахьмад хасто диканиг ала лаьа суна цуьнан хьокъехь боху. И ала со ца ваьлла, хьо тӀе ца ваьлла хилча, и хас ца вича ца волу со, масалан, ала лаьа суна цуьнан хьокъехь диканиг. فلنلتزم боху بالآداب النبوية في المدح. Оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долу гӀиллакхаш дуй, стаг хаставар хьокъехь хилла долу гӀиллакхаш, уьш лардойла вай боху. Царах дерг хӀун ду хьуна аьлча, الصدق في المدح. Ас и хаставечу хенахь, цуьнан хьокъехь ас эр дерг, цуьнгахь дерриг ду-кх. Цуьнгахь долуш долу хӀума хьахор ду ас, доцург цхьа а хӀума тӀетухур дац ас. وعدم المبالغة боху. Соввийр вац со, тӀех сов чӀагӀдийр, хьаладоккхур дац ас. ХӀокхунахь долуш долу сипат дуй, и совдоккхур дац ас боху. ومعرفة боху, أن هذا المدح لا يؤثر على تقوى الممدوح. Кхин суна хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, со и Ахьмад хасточу ваьлча, Суна хаа деза хӀара кура вер воций. Ас ша шуна хьалха, масалан, хӀара хастийча, и ша кура вер воций хууш хила везара. ТӀаккха Ӏимран хилийла, кхин верг хилийла, МахӀади, масалан, ас диканиг олуш ма, шен болх тӀехь ма дика вара кхара кхин верг ара олучу хенахь, дуьненахь пуьчаш ботта мегар дац-кх ас цуьнан хьокъехь. Дуьненахь сов вийла мегар дац со, и нагахь ас дуьйцуш долу къамелах и кура вер вуй хаахь, тӀаккха и къамел да мегар дац ас баха. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала Къуръан чохь. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.